Nawr ar S4C, darllediad etholiadol gan y Ceidwadwyr Cymreig. Y pandemig. Un ben rhyfygus yn Rwsia. Terfysgoedd Islamaidd. Mudo yng nghyfreithion diatel. Rhyfel yn dychwelyd i Ewrop. Rydym ni wedi wynebu heriau digynsal, ond trwy gadw at ei gynllun, mae Rishi Sunak wedi sefydlogi'r llong ac mae'n gwneud cynnydd. Mae chwyddiant wedi gostwng. Mae trefnu yn cael ei torri. Mae cyflogau'n codi. Ac mae'r hediadau i Rwanda yn barod. Mae hyn os yn brawf bod y cynllun yn gweithio. Yma yng Nghymru, da ni'n gwybod bod mwy i'w wneud. Mae Llywodraeth Llafur wedi creu rhestru aros hiraf erioed yn y wasanaeth iechyd. Mae'n byd sy'n fwy yn sicr. Mae'n rhaid i ni adeiladu dyfodol lle rydyn ni yn digoddol. A gan fod y llong yn fwy sefydlog bellach, gallwn gymryd y camau sydd eu hangen i sicrhau dyfodol Prydain. Dim ond Ceidwadwyr Cymreig a Rishi Sunak sydd â chynllun clir. Llwyddodd i gyflwyno'r haf ataliol Rwanda, gweithaf y mynyddoedd o wrthwynebiad yn San Steffan. Mae wedi sicrhau mae Prydain yw'r pwer amddiffyn mwyaf yn Ewrop trwy gynyddu'r gwariant ar amddiffyn. Canslodd yr HS2 am ei fod yn rhy gostus a bydd yn rhoi hwb i drafnidiaeth yng Nghymru gydag 1 biliwn i drydyneiddio priflinell Gogledd Cymru. Dylid cymharu hyn â llafur yng Nghymru. Y cyflwynodd y terfynau cyflymder 20 milltir bob awr ar draws y wlad. Nawr, mae'n ymrymedig i gyflwyno model newydd beiddgar o wasanaeth milwrol i bobl ifanc 19 mlwydd oed, sy'n golygu y bydd y cenhedloedd nesaf yn treulio amser neill a'n gwirfoddoli yn ei cymuned leol neu yn wasanaethu yn ein lluoedd arfog. Mae'r byd yn newid yn gyflym. Mae'n fwy beryglus nac erioed o'r blaen. Ac mae angen i ni feddwl yn ofalus am y math o fwyd rydyn ni eisiau. Felly mae dewis yn glir. Cadw at y gynllun drwy ddewis gweithredu beiddgar ar gyfer dyfodol saffach, neu fynd yn ôl i'r cychwyn cyntaf gyda Keir Starmer. Y cofiwch o'r rybydd gan Keir Starmer. Mae eisiau defnyddio'r Llywodraeth Llafur yng Nghymru fel glasprint ar gyfer gweddill y Deyrnas Unedig. Bleidleisiwch i'r Ceidwadwyr Cymreig a pedwerydd gorffennaf.